Satan in Jesu kichampi dinga ni 40 le jan 40 apatepna thu ven sopite ho. Matthew bung 4 chang 1. Hichun Jesu Diabol lhep patep ma um dingin gamthip a lhagao puitouvin aumtan ahi. Chang 2 na chuin, ni 40 le jan 40 an ngol a aum jouvin agilkel tan ahi. Chang 3 na chuin apatep pa chu ahenga ahungin ajah a, nangma Pathen Chapa, hiche song hi changlhah asuna dingin thupen ati. Chang 4 na ahin aman adonbut in, mihem changlhah jenga hinglou ding ahi. Pathen kamsunga kona thupotdoh chengse a bou hing ding ahi. Hitichun akisun e ati. Chang 5 na, chuphat in Diabol in ama chu khopi theng lama apuijin, Pathen houin tingvum a chun adinsah in ajah a, chang 6 na, Pathen Chapa nahile nangma kile lha jeng in, ijeh inem itile aman nangma chunga avantil thupen tin amahon akhut uva nadop dingu ahi, achuti loule songa nakeng kisuhkhah nate, tin akisun e. Jesun ajah a, Pakai na Pathen patep hih in, hitin jong akisun e, ati. Chang 8 na, Diabol in ama mol sangtah chunga chun apui kit in, vannoi leiset agam le aloupina jouse jong avetsah in. Chuin aman ajah a, chang 9 na, nakhup boh a, nalhuh a, chibai neiboh a ahile, hichengse hi penge, atin ahi. Chang 10 na, chutah in Jesun ajah a, chemangin Satan, ijeh inem itile hitin akisun e, Pakai na Pathen chu chibai boh inlang ama jeng bou houvin akiti bouve, ati. 11, chuphat in Diabol in ama chu adalha tan, chuin veuvin vantil ho ahung un ama chu ahung jen tauve. Lhagao in gamthip a apui mang tan, ni 40 le jan 40 achamin ahi. Gamthip ati hi Pathen umlouna Gentile te gam chu aseina ahi. Agilkel tan ati hi ama gilkel hilouvin, Pathen neilou te Gentile te khangli geiya Pathen ahou theilou chu Jesun avou jang netpi a atahsa ahung kilangdoh ahibouve. Ajeh chu Jesu Gentile te akhohsah jeh a Satan in alhep ahibouve, sopite ho. Chutobanga gilkel nahile, song hi changlhah sosah in nen ati. Mosi dan chu Gentile te hopsah in atina ahi. Jesun adonbut in, mihem changlhah jenga hinglou ding ahi ati. Atina hi, Mosi dan a koima hinglou ding tina ahitai. Pathen kamsunga kon thu potdoh jouse bouva hing ding ahi, atina ahi. Mosi dan thun huhhing jou ponte tina ahi. Ken kahuhhing ding ahibouve tina ahitai. Houin tingvum a adinsah in, Pathen Chapa nahile hung kilelhan, vantil in nachang nauvinte, achuti loule nakeng kisuhkhah in nate, atina hi. Jesu hung lhun nadinga Bethlehem a jin lhun in anasah u chu Satan in ana het ahijeh a, Gentile te nadou uvinte tia asei ahi. Mol sang khat chunga apuidoh in atina hi, mol sang atina hi Sinai mol tina ahi. Sinai mol a Mosi in thusom alah a, Juda te dinga adan u aloupisah nau chu aseina ahi. Pathen in nadeitah a Mosi toh nasut ahijeh a, nadeitah a nasut nabol ahin, hijeh chun Juda te gamsunga nangma um inlang keima Gentile te gam a um ingting kicham tahite, tia apatep ma alhep ahibouve. Jesu vang akichampi pon ahi. Chutah in Jesun ajah a, chemangin Satan, ijeh inem itile hitin akisun e, na Pakai na Pathen jeng bou houvin tin akisun e, ati. Chutah in mi phalou ahijeh in achemang tan ahi. Khatna, Adam khang BC 4000, khang 4 tina ahi. Nina Noah khang BC 3000, khang 2na. Thumna David khang BC 2000, khang 3na. Lina Christa khang 1000, khang 4 tina ahi. Exodus bung 34 chang 7. Mi asang asang dinga jong lungsetna long louhel a nei jing thei. Themmona mohseh a mansah louhel hel a, mipa themmona jeng jong achate chung le atute chung geiya phul jing thei, khang thum khang li geiya phul jing thei ahi ati. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tahen. Amen.